Jungle. Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Te keén asó gurufór báiyain? Te kessú hotá hoitó yó mone nohó ni, toó emergency hoó foribó mano. Ehón uggúa sañsar héddur umor óiye dé manúic, te Saira Farar buli óre, añárar eriyar manúic eriya. Te hotá hoó foredde héndilla bekkúne mehénnot goijjé dé manúic, ehón de asé añáráttu hoitó mone nohó fani, afosor maze hoduggún maincé bicí gail de dé, gom hoileó hóraf, hóraf hoileó hóraf. Ibá añárar manúic iínoré gomó hoi nofaré, hórafó hoi nofaré. Te tobó hoó foredde aijja aññí uggúa manúic, añára Arifór maze bout bosór kurbani dilam dé manúic, tuáñráre hoó foredde manúic eriya. Añára fáçiyóre aijja de asé Saudi Arob aigiyói goi dé, eto bosór mehénnot gorí honó ekkán notijó dehá no za de asé, añárar zará pablik ókkol asé, iín netagiri gorón, wotónor maze larái gorón, wotónor maze zaiyóre wotónor kucíc gorá foredde iín haré loi, hé decór pablikóre loiyóre de asé ham gorá foredde. Te aijja añárar cúru foijjonto, céc foijjonto óite, zetodin añára ham gorír Hasim sáb foijjonto óite, zedún ham gorí aiyér, añárar pablikóre honikiyé dam diyé dé nái. Ehón Ataulla foijjonto óite, Háfez Ataulla foijjonto óite, añárar pablike híinor maze tuwajjo nogoré. Kiyólla zibon bór gulami goitté goitté, gulami goitté goitté itarattú de asé zindigi fúrai giyé goi. Hétolla itarattú de asé gulami híanoré kirimot de nizor wotónor báfa báfi bela hían kirimot nodibó. Híanoré dam di noza. Hían añárattú hían necar ói giyé goi. Tóile Arosu Arif duwá manúic accíl. Itará ehón murubbi, ibá Abdul Nobi hoódde eriya, añárar Saira Farar. Tóile ibáye kessú hotá hoiyé dé yíanor uore bekkúne gour goijjó. Añárar Arosu adde Arif. Itará de asé duwá manúic, Daktor Inus adde, añárar zibá Nurusalam sáb asé, añárar zibá Daktor Inus asé. Afosor maze ar hodún nisottú zará nisor manúic ókkol asé, otóba moloi ók, mastor ók, iín hoduggún itará loiyóre iín goçagoçi din anbonotor maze, afosor maze tará ek gurufore ek gurufe mara mari, dóra dóri, eçé Bangladecor uore itará Bangladecor DGF e taráre hodún zaga zaga luwaijjé dé manúic, héçe itará rait din maramari, rait din maramari, rait din maramari. Tóile itará héçe luwaiyer agán itará sóbut ói nozargói. Tóile Bangladece beddíni dhaiti dóriyóre ziníc ín hári loi. Ín hári loiyé dé no, ín hári loféla foijjé dé itarattú dini gurufottí. Arosuttí yó, Arifottí yó, dini gurufottí ziníc ín hári loi. Tóile Arifor ziníc, keén noiya ziníc ín, te aziya de asé ziníc ín, uiththé dé, tuillé dé. Allaye usila doinna, ín añár usila loiyóre ziníc ín de asé uiththé dé, ín ebbare zairi zanna hotá, ín añár mehénnot loiyóre uiththíl dé ziníc ín, zettí anói foré héçe gilám dó aññí. Tóile ín zarar áte ana faiyé tará zedin ana forer édin félaiyóre dáil goi dé, bekkún eriyóre dáil goi dé, abbar añáre dhakiyóre ziníc íba ainnílam boi dó aññí. Héndilla hodún mehénnot gorí añárattú iín félai aá foijjé dé no, félai aiccí dé no, añára dáiya foijjé dé. Iínor hálot dekí dáiya foijjé dé. E koumor hálot dekí, ek nomboror maze tará faáth bonti goillé goróggoi, zendilla goríbo goróggoi, guruf ala ki tará de asé, RSO-r hísabe RSO accíl, RFO-r hísabe RFO accíl. Tóile hín faáthi goitté honó zindigi bór 100 bosórolla ekzon ekzonor zaga no de. Bangladecé ho bosór dibo zaga? Tóile itará afosor maze dini gurufe cúndor gorí de asé, eçé aiyóre kuthá hathí bañdíyore de asé, zoñlor bútore meitta gudam bañdók ba bacá marok, itará héstan loiyóre de asé, eçé ekkuare muil uiththé fán gorí roiyé. Iín héndilla no ham. Ar añáráre pablike damo no de añáráre. Te yíanolla hoitó saidde, ehón RSO ar de RFO-r dini gúnde lofélaiyé, añárar pablike ti becá gom laiggé híyan, te añára faát goródde maincóttu yó gom lager híyan. Iín hás gorí añára doinor manúic zará moloi solin tará asé, iíne nize zaiyóre lagai di diyóre lofélaiyé de zinis. Añár practical asé, zodi añárar loi keéngorí loiyé de yían hotá hoó buli hoi faribá tuáñra. Te añára félaiyóre Saudi Arob de aiccí de no, de aiyá foijjé de añárattú. Tóile héndilla goríyore aijja gúitte, gúitte, gúitte Allaye rahám goijjé, aijja Saudi Arobottí Háfez Ataulla giyé, Háfez Ataullaye zaiyóre honó íbaye honó thiañr gaththí bañdí no za. Híba engorí harí loi, mari loi, tana cúñ mari, garí mari, engorí íbaye kessú saman zuraiyé. Tóile añárattú faát goródde manúic íinoré ehón tuñí one murubbiye ziyán hotá hoilá, iín gom goríbar sommaze, bála goríbar sommaze, aññí zene ratiya uoror kilifór maze hodún hotá hoiyí, rasta sák gorí zaibar sommaze keñça forede, keñça óite zoñl óite bekkún haçiyóre rasta yían sák gorá forede. Itarar muúntu yó héndilla hóraf manúic foillé 10 zon basaibálla buli ekzon mari féla forer manúic íba, noóile íba muúntu keñça foribó ói táker. Te héndilla decót maze aññí zair tinnó maincólla buli de asé, ítara zaiyóre añára basi no farir, añára 2000 manúic basi no farir, tinzon maincólla, tinzon mari féla forer. Te aññí tinzon maijjí buliyóre guñça far dec tíaye zodi híin kiyólla maijjí de, iín hátiyari mamla, iín oinno mamla no, zará hátiyar loi kélaiyé tará hoi fare de iín, iín oinno mamla no. Tóile zará hátiyar loi kélaibó, zará murar maze duñribó, iín hítara hoi fare de. Hondilla gorá foribó de, keén gorá foribó de, házar házar maijjé de age fathi goijjé de, tará yó añárar decór maze Abdul Horim sáb tará, folana sáb tará, dosona sáb tará, hodún manúic ókkol hondilla gorá foijjé na, tará zane de, iín hóraf manúic mari féla foribó. Te aijja héndilla kessú manúic itarar átot mara zar, kessú manúic itarar átot mara zar, endilla ór buliyóre, iín théla théli diyóre, iín zodi aijja mamla iín faát bonti no óito, itarattú manúic iín mara no óito. Aijja RSO buli hoó, Islami Mahaz buli hoó, aijja de asé, hoçé Habibullah buli hoó, hoçé de asé, giya, folana buli hoó, hoçé Faruk furan estirar manúic, ki ki Shougut Ali ne Mogut Ali ki ki hodún betal gorí hodún niya. Te iín Abdur Rocid buli hoó, itara hodún fathi itarattú fathiyóre iín ham gorá forer. Te hétolla iín zodi tuáñra faát no goríyore zodi ek abase ek dhoilla gorí goittá buliyóre manúic iín mara foitto né no foitto? Honódin no foitto manúic iín. Tuáñra faát bonti gorónor darai manúic mara foredde. Te añárar maincé hín buzí no farer uá. Te ar de asé ki hoiyúm, añára hín itará buli hotá nái. Añára decór manúic aksire de asé, endilla duk faiyé de manúic ri buzí tuddú aiccé de. Za za dánda tete goré de, kiyé yaba tablet biyar goré, kiyé duan der, kiyé de asé hoor biyar goré, kiyé torhari biyar goré, kiyé but marer goi, ar wotónottú kiyólla aiccé de yián honikka no báfer uá. Te hétolla ainda muúntu de asé, añára bekkúne acá gorír yián de asé añára thikai rakíbella, gom ók hóraf ók zendilla óibo goi thikai rakíbella buli añára kucíc gorí. Ehón de asé añárar maincótti ze saman tarar átor maze asé, iín de asé suli sali hókumotor áta loféla faille baade tará cánti. Te Te añárar maincór ibá necar héndilla de. Sá gorí ARSAr saman ni bekkún zetodin suli sali ya hári loi félaibo ya no raibó. Ar sura dari foribá zendilla loi félaiye, itarare endilla loi félai faille, baade de asé añárar pablikor azu moribó, baade tara cánti ói zaibói, ar fath gorédde itará yó, baade de asé itarar azu mori zaibói. De ín kessú no, ín gorédde de asé, eçé bútore bútore cíkai di de, óduggún hotá hoó diya. Te héndilla maincóre mari féla foré de, ín rasta goitté keñça saf gora foré de, héndilla manúic eçé gurú maze cíkai di de, óduggún hotá hoó diya. Baade de asé, moziyóre de asé, giyar folonaye de asé, raitta tin rait gúm giyé buli hoó. Folonaye de asé, dóri loi zaiyóre zongolor maze tin rait gúm giyé, uta zi duwa dua tani loi giyé, hín hoó sena tui, héen héen hoó baade héndilla manúic mari féla foré de, ín eri keñça saf gora foré de. Te yíanolla buli óre acá gorí tuáñra buzí faijjó buli, ínoré buzí óre cúndor gorí añára gour gorí mar de asé, zendilla óibo añárattú goilla guruf ibá zodi furai zagói, añárar ekkuare céc, añárattú héçe ar guruf uçíbar kessú nái. Ar de asé honó maincé tuaijjó yó no dibo, ibá añárar ahári kela cans ibá. Te ibáre añára acá gorí bekkúne de asé faille thikaiyóre rakí faribá, ar thikaiyóre zodi rakí no faro de óile añára zindigi ikká tikká maze céc ói zaibói diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.